Yesus. Wi de beibi taki doro a bun fasi fu Gado, wi de heri bun so enke fa mi yee wi kakiti kakiti kaba na ini da nen fu Yesus. Amen, lobiwan. Lobiwan, tide bakadina wi de ya so baka, lobiwan, na doro wi bun fasi, ma tide wi de ya so baka fu kon yee san Masra abi klari gi wi. Amen. Masra abi wan boskopu gi mi nanga yu klari di a wani fu mi anga yu fu seeka wi seefi, lobiwan, a ini den ten san wi e libi anga den ten san de na wi fesi san e kon. Ma fosi wi go a ini a wortu ini, mi sa begi fu poti a wortu na ini da anu fu Masra, meke Masra nen kisi glori na ini iniwan sani. Amen. Haleluya. Abba Papa na ini hemel, mi e gi gaantangi na yu fu a yuu momenti ya, Gado, mi e gi glori na yu santa nen fu da santa wortu fu yu, Gado. Papa, teki abra a momenti disi. Masra, mi e gi gaantangi na yu taki tide bakadina yu be sa wani fu gebruik mi baka enke yu instrumenti, Gado, fu be kan tyari da boskopu disi kon na fesi gi da pipel fu yu, Masra. Yahweh Gado Papa, mi e nodig yu uit fu yu teki aba a ini mi, Masra, meke mi no taki noti komoto fu mi eigi denki anga prakseri, ma meke ala sani di mi sa taki sa komoto fu da santa tron fu yu, Masra. Meke da santa yeye Gado sa taki doro mi so enke fa yu wani taki a mu komoto, Masra. So mi e begi, Gado, fu ala den yeye yesi, Masra, di de na platform sa opo, Gado, èn fu sa ferstan fu da wortu fu yu disi. Meke yu nen kisi glori, meke yu nen kisi grani fu suma disi yu de, Masra. So mi e gi gaantangi na yu fu yu bun fasi, fu yu lobi anga yu genade. A ini Yesus nen. Haleluya. Amen en amen. Amen, lobiwan. Lobiwan, tide wi de ya so baka. Doro genade nanga bun fasi fu Gado wi de ya so tide baka. Tide mi wani taki nanga yu abra wan onderwerp, lobiwan. Wan onderwerp san de zeer belangrijk gi mi nanga yu, lobiwan. Amen. Genade, genade, genade. Genade, san na genade? Genade na wan onverdiende gunst, pardon, wan onverdiende gunst, so wan sani di yu á wooko fu en, ma yu kisi en fu Masra. Amen. Yu kisi en fu Masra, na wan sani di yu kisi fu Masra. Ma fa wan sama e du kon ondro a genade fu Gado? Fa wan sondari e du kon ondro a genade fu Gado? Beibel buku e taigi mi anga yu taki Yesus kon a ini a goontapu, èn di a kon a ini a goontapu, a á kon fu kon veroordeel a goontapu, ma a kon fu kon herstel a goontapu. Taki iniwan sama di biibi na Yesus disi no sa lasi, ma a sa fende a libi fu tego. Dati wani taki, winsi sowtu sondu yu be du, winsi san yu be du a ini a libi ini, yu no sa go lasi sodra esde yu biibi a ini a Yesus ya so. Sodra esde yu biibi a ini a Yesus ya, yu mu sabi taki yu de ondro a genade fu Masra. Amen. Iniwan sama, lobiwan, let wel, aliki bun. Iniwan sama di biibi a ini Yesus èn de kon ondro a paso fu Yesus èn teke Yesus enke en eigi ferlusuman. Lobiwan, a sama de na wan sama di de ondro a paso fu genade. A sama de na wan sama di de ondro a waterval fu genade. Amen, lobiwan. So lobiwan, mi wani leisi komoto a ini a wortu fu Masra nanga yu fu meke wi ferstan wan sani a ini a pisi toli fu a genade ya so. Amen. Fa wan sama e kon a ini a genade fu Masra. A momenti san Gado taki a gi yu pardon, lobiwan, te Gado taki a gi yu pardon, na dati wani taki yu kisi genade. Sodra esde Gado gi yu pardon, yu kisi genade. Fa yu e du sabi taki yu kisi pardon? Haleluya. Wan taa dei dan wi o go a ini a onderwerp de. Amen. Ma a de zeer belangrijk fu yu mu sabi fa yu e du sabi taki yu kisi pardon te yu go fesi Masra. Amen. Fa yu e du sabi taki yu kisi pardon? Tide wi o taki abra genade. Haleluya. Ma wan compleet pakket, ma wi o taki abra a genade. Omdat furu leisi, lobiwan, furu leisi wi enke biibiwan, son leisi wi e kon in de war anga a genade fu Masra. Amen. Son leisi wi e kon in de war anga a genade fu Masra. Beibel buku taigi wi taki a genade de gi iniwan sama. Aliki mi bun. Beibel buku taki a genade de gi iniwan sama. Iniwan sama, ma a poti wan taa sani ne en baka. A poti wan taa sani. A genade de gi iniwan sama, a de gi ala sama. Ma wan sani de ete. Èn a sani di de ete na taki di biibi a ini Yesus. Dati wani taki di kon wan nanga Yesus. A sama de, ne en de ondro a genade. Iniwan sama a no abi o libi, a be libi bun, a no abi o san, a be du bun, a no abi fa a be waka bun, a no abi san. Ma a momenti a no de a ondro a tii fu Yesus, a no wan sama di de a ondro a genade fu Masra. Amen. A no de ondro a genade fu Masra. Ondro a genade fu Masra na sama di e bribi na a Yesus disi de ondro a genade fu Gado. Amen. De ondro a genade fu Gado. Amen, lobiwan. Kon go luku wan pisi wowtu a ini a santa skrifi fu Masra. Go anga mi a ini a buku fu Lukas. Wi o leisi a ini Lukas 7. Dan wi o bigin vers 36 saka gwe. Kon luku san a wortu e taigi wi dape, lobiwan. Lukas 7, vers 36, wi o bigin saka go na ondrosei. A edemarki skrifi taki wan sondu uman, wan sondu uma salfu Masra Yesus, haleluya. Wan sondu sama, wan sama di sondu salfu a Kristus. Wan sama di sondu salfu a Kristus. Lobiwan. Yu sabi, a toli ya so toch. A fosi leisi di mi leisi a boskopu ya so. Dan a seke mi bunbun. A seke mi. Fu wan sondu sama mu salfu a Kristus. Fu wan sondu sama mu salfu Yesus. Amen. Fu wan sondu sama mu salfu Yesus. Omdat a ini a samenleving san wi e libi. A ini a samenleving san wi e libi. Wan sani e speel enseefi voor a ini a samenleving di wi e libi. A ini a makandii libi di wi e libi. Wan sani e speel enseefi voor. Èn a sani san e speel enseefi voor, na taki te wan sama de a ini Kristus Yesus, dan a e si taki en nanga wan sama di no de a ini Kristus Yesus abi wan, dus den no de wan moo. Den no man taki moo, den no man libi moo, den no man du noti moo, bika saide a abi Yesus. Ma ya so a e taigi mi anga yu ya so taki wan sondu sama kon salfu Yesus. Te un fusutan a edemarki disi, wi á go a ini a wortu, wi á go ete fu leisi, ma te yu fusutan a edemarki ya, dan a edemarki wawan e taigi yu kaba taki a Yesus disi no be kon gi den minister-president, den bunbun sama, ma a be kon gi den sondu sama. A kon gi den sondu sama. Amen. Èn a e taigi mi nanga yu, a eerste wan a e taigi mi nanga yu kaba taki a kon gi den sondu sama. A tweede wan a e taigi mi nanga yu taki mi nanga yu no abi a recht fu oordeel, bika mi nanga yu seefi be de sondu sama fosi wi kon miti nanga Kristus Yesus. Amen. Lukas 7 vers 36. Amen. A e taigi mi anga yu baka taki mi anga yu no mag oordeel, bika mi anga yu be de sondu sama fosi un miti anga Yesus. Amen. A e taigi mi anga yu a sani na ape. A edemarki wan e taigi mi nanga yu a sani dati, lobiwan. Amen. A e bigin e taigi mi anga yu a sani de. Èn a e taigi mi anga yu owktu taki un no mu luku neer na wan sama di no daai en libi èn di no sabi Kristus Yesus ete. Wi á mu luku neer na en tapu. Wan verschil mu de tussen mi nanga yu, wan verschil mu de tussen mi nanga yu nanga a sama di no sabi Gadu. Èn san de a verschil san mu de tussen mi nanga yu anga a sama di á sabi Gadu? A gedragswijze fu wi mu kengi. A fasi fa a sama di no sabi Gadu e libi, anga a fasi san mi nanga yu di sabi Gadu, fa mi nanga yu e libi, anga du fu a sama di no sabi Gadu mu kengi. Amen. A mu kengi. Wan, a sama di á sabi Gadu na wan sama san e lei, a e fufuu, a e huru, a e konko, a e du ala sani. Dati wani taki, mi nanga yu di sabi Gadu, dan den sani de mi nanga yu no mag de a ini den sani de moo, bika dan mi anga yu mu abi wan verschil. Èn na doro di mi nanga yu no abi den sani dati moo a ini mi anga yu, a verschil o kon tussen den sani dati fu mi nanga yu nanga a sama di no sabi Gadu. Dan mi nanga yu now kan go nader sowan sama now fu kan taki anga sowan sama fu kan tyari en kon a ini a osu ini fu Gadu fu wini a skapa ape tyari kon gi Yesus. A edemarki disi e taigi mi nanga yu a pisi fu a toli ape. Amen. A edemarki disi e taigi mi nanga yu a pisi fu a toli ape. Dan wi o go a ini a wortu. Thank you, Jesus. A taki, èn wan fu den Fariseiman ben wani en fu nyan nanga en. Èn a ben go na da Fariseiman oso, èn a ben sidon fu nyan. Lobiwan, Fariseërs na wan team, wan klik. Amen. Na wan klik. Amen. A na wan lo sama. A na lo sama, na wan Fariseër sama na leti enke, un sa taki, leti enke fa yu abi den loge sama. Yu abi loge sama, yu abi den difrenti difrenti sortu kulturu sama. Na so a Fariseër de. A Fariseër na wan klik sama. Amen. Den sama sa bondru denseefi kon a ini wan, fu holi denseefi tapu wan aparte leri. Amen. Sekte so bun. A sekte team ya so opo baka a ballingschap fu Nebukadnesar, a 70 yari ballingschap, ne a team disi opo kon, ne den man ya vorm wan sani. Dus a sekte sama, a Farisei sama, na Dyu moksi, Kriki moksi, ala sortu sama di de a ini wan hypocrisie systeem, èn wan den man san e feti tegen Gado wortu. Amen. Ma den man disi a no sama di no sabi a wortu fu Gado, den sabi a wortu fu Gado, den sabi a wortu fu Gado, ma den man disi e libi ondro a wet fu Moses, èn den man disi e feti tegen a nyun leri san kon du fu Masra Yesus, a Nyun Testamenti, den man e feti tegen en. Amen. Maar wan fu den man disi, lobiwan, den man disi ben e kon son leisi na Masra Yesus fu ben wani kon sabi sani, den ben wani kon fii en son leisi, èn den ben, dus son leisi den e kon fu kon fii, den e wani fu kon fu sabi bepaalde sani, so wan fu den, den e fusutan taki den leli san Yesus e gi, a fasi fa a e taki, a fasi fa a e hanteer, den man ya so e si taki, ei, a man ya so de na a peesi, èn a man ya so, a fasi fa Gado e gebruik a man ya, un abi a man ya fanowdu, ma omdat den man ya de a ini wan team, waardoor den man e holi wan sani fu denseefi taki un no o saka wiseefi. Ma wantu fu den man ben e sluip komoto na den man mindii fu kan go miti anga Yesus son leisi fu go aksi bepaalde sani, fu go wani sabi bepaalde sani, fu wani sabi fa a tii de, fa a leli de, fa den mu tyari denseefi. Bepaalde fu den man sa wani fu taki a kownukondee fu Gado kan kon a koosube fu den, fu den kan libi a ini a presenti fu Masra. Amen. Pardon. Èn dan a man disi, a Fariseër ya ben kali Yesus fu go nyan na en osu. Èn dan Yesus ben meke a man ya fusutan wan sani. Bika fu saide, a man disi no ben de a ondro a tii fu Gado, a no ben de a ondro a tii fu Yesus, ma a man ya so ben wani Yesus ben go nyan na en osu, èn Yesus ben sori en taki, mi no kon fu gi bun sama, mi kon gi den poliwan, enke fa yu de, dan mi o kon nyan na yu osu. Ma a man ya so no ben si a sani so, a man ya ben si en taki, omdat en de wan bunbun sama, ne ede meke Yesus kon nyan na en osu. Wi o go moo faawe. A taki moo faawe taki, èn luku, wan uma fu da foto, wan sondu uma, ben kon di a ben sabi dati Yesus ben sidon fu nyan na da Fariseiman oso. Èn a ben tyari wan albasten batra furu nanga switismeri sani kon. Amen. Ye, a sondu uma. A uma ya so, lobiwan, a beschrijving fu a uma ya so di wi e taki abaa ya so, taki a sondu uma ya na wan uma di ben e libi a ini prostituee. Amen. Teke mi a ini a lobi, ala den lobi sisa, den mama, un teke mi a ini a lobi, ma na a wooko san a frow ya ben e du. Amen. So bun a ben e hosel anga sikin, a ben e seli sikin fu a ben kan overleef a systeem, fu a ben kan libi. Maar a frow ya ben e du a sani ape, lobiwan, ma a no taki na wan sani san a ben lobi fu du. A no taki na ben wan sani san a ben poti tapu papira taki na so a ben wani fu tyari en libi. A no dati a ben de a ini a frow ya so prakseri. A frow ya ben abi wan betee libi fanowdu. A ben wani wan sidon libi, a ben wani wan bun libi fu a ben kan libi a libi doro a bun fasi fu Gado. Maar doro a ten san a sama ben de na ini, doro den situatie san a sama ben de na ini, waar meke a frow ya ben abi fu libi a sowtu libi san a ben e libi ya so. Èn te wi e taki abaa sondu, a no ben de nomo taki abaa fu seli sikin namo, ma taa taa sani ben de ete san a ben e du, lobiwan. Amen. Taa taa sani de ete san a ben e du. Amen. Èn dan di a kon yee fu a Yesus ya so, a yee fu fa sama e kisi ferlusu, a yee fu den sani san e fende peesi, a frow ya ben kon doo na a peesi èn a ben fii taki miseefi, winsi fa mi de, winsi fa mi tan, ma mi abi wan bun libi fanowdu. Mi á man libi a sowtu libi ya so mi hii libi langa, mi á man libi en go moo faawe. Mi wani meke wan einde kon na a kaba fu a sani ya. Mi abi Masra fanowdu a ini mi libi. Mi wani a Gadu ya, a Yesus ya, mi wani a meri mi. Mi wani meke a yeepi mi fu ferlusu mi fu puu a sani ya a ini a libi ini fu mi. Mi wani de wan normaal libisama, so enke fa den taa uma sama de wan normaal sama. Mi wani libi wan normaal libi, so enke fa den taa uma e libi wan normaal libi. Den abi den sidon libi, den abi den man, den toow, den abi den pikin. de samen, na a seefi libi de mi wani. A frow ya ben kon sidon na wan peesi, èn a ben bigin taki nanga enseefi. Èn a frow ya so ben abi fanowdu taki a genade ya so mi á wani meke a pasa mi gwe. Bika efu a Yesus ya so kon doo te na koosube pe mi e tan ya, fu a mu komoto fu gwe baka, da mi no go miti anga Yesus ya, da fu tuutuu, da mi sabi taki tuutuu mi o lasi wan sani san mi no o man fu fende noiti moo a ini mi libi. Èn a frow ya ben kon direct na a eerste peesi taki mi o go na a man ya so. Èn san a frow ya so du? Di a e go miti Yesus, lobiwan, a teke wan dii odeur. Wan dii odeur. Amen, lobiwan, wan dii odeur. A odeur de, lobiwan, san a frow ben gebruik a ini a ten de. Efu yu ben mus seti en om a ini a euro, na omen dusun euro a ben e kost. A odeur ben dii. A ben abi waarde. Amen. Fu sanede a frow ya ben teke a odeur ya so di abi so wan waarde? Bika a sabi taki a waarde di a Yesus disi abi, a odeur seefi no doo na a waarde fu a Yesus disi. Ma a si taki mi abi fu gi en disi, bika disi a no kost mi noti fu mi kan gebruik en, a disi ya so fu mi gebruik disi abra a ede fu Yesus, a no kost mi noti, bika a libi fu mi de moro warti moro leki a odeur disi. Èn a Yesus disi de moro warti moro leki a odeur disi, ma mi abi fu teke disi, bika mi no abi taa sani fu tyari go offer taki luku, teke disi fu seeka mi, da mi abi fu teke a odeur ya so. Amen, lobiwan. Èn da so yu e si taki a teke a dii odeur ya, dii odeur ya, lobiwan, a ben de wan dii parfum, a ben dii, èn a go miti a masra disi. Èn Bijbel buku e taigi wi taki a ben tanapu na en futu sei, èn a ben krei, èn a ben wasi en futu nanga en watra ai, èn a ben drei en nanga en ede wiwiri, èn a ben salfu en, a ben salfu den nanga da switi smeri sani. Amen, lobiwan. Lobiwan, a frow ya so di a waka doo fesi Masra Yesus, lobiwan, a no ben man opo en mofu fu ben gi odi seefi fu ben kan taki nanga Yesus disi. Lobiwan, a ben fii enseefi so syen, a ben fii enseefi so booko, a ben fii enseefi so lagi, taki di a opo en mofu, dus ala en mutu ben fuu, ala en mutu ben fuu, taki di a opo en mofu, a opo, da mu opo en mofu fu mu wani fu taki anga wan sama, fu taki anga Yesus, lobiwan, na watra ai ben bigin e komoto. Bikasi a ben abi berouw, di a miti Yesus, a ben abi berouw fu a sani, a pasi san a ben e waka. A ben abi berouw fu den sani san a ben e du a ini en libi. A ben abi berouw fu taki boi, san, luku a libi fu mi, èn luku so wan waardevol sani mi e kon fu kon miti ya tide. Lobiwan, a ben abi berouw, tevens a ben abi wan piisii, bika a ben si taki a ferlusu fu en ben kon koosube, èn a ben si taki tide ben de a dei di a ben fende a lusu dati. Hallo? A si taki tide ben de a dei dati san a ben mu kisi a lusu dati, lobiwan. Lobiwan, èn a frow disi, lobiwan, waka go, èn di a opo en mofu fu taki, a bigin e kee. Èn di a bigin e kee, a no ben man luku Yesus a ini en fesi so. A ben man luku no wan taa sama a ini en fesi. Ma a ben bende en ede go na doti. Lobiwan, èn a watra ai fu a frow disi ben e doopu na tapu a pata futu fu a Kristus disi. Hallelujah, oh my God. Jesus, Yesus teki abra, Masra. A watra ai fu a frow ya so ben kai na a futu fu Yesus. Èn di a watra ai fu a frow ya kai na a futu fu Yesus, a frow ya no teke en yapon, ofu a teke a pikin duku, ofu a teke a tei ede, a no teke no wan fu den sani dati, ma a teke a ede wiwiri fu en. Na a bigin e dee a futu fu Yesus. Oh my good God. Na a bigin e dee man a futu fu Yesus, a bigin e dee man a futu fu Yesus. Anga en ede wiwiri. O Yesus, yu de warti, mi Gado. Yu de santa, Papa, teki abra a momenti disi èn meki yu wani pasa. Lobiwan, na a bigin e dee man a futu fu Yesus. Anga taa wowtu te den san e kee na ape, e towe a watra ai fu en na ape, lobiwan, e dee man a futu fu Yesus, a e bigin, a e aksi pardon fu ala en fowtu. Bika a ferstan taki a ben de wan sondari, èn tide na a dei di a o fende a okasi fu pasa go a ondro a waterval fu genade. Èn na a bigin e taki a ini en ati, a bigin e aksi pardon na ini en ati. A bigin e taki na ini en ati, a taki: Masra, dya mi de, no pasa mi, mi Gado. Dya mi de, Yesus, dya mi de, teke mi ati, mi watra ai, Masra. Masra, na yu wawan di kan drei a watra ai fu mi, na yu wawan di kan drei a brudu disi di e lon na ini mi ati ala dei. Na yu wawan di kan herstel mi, èn na yu wawan di kan kenki mi, Masra. Meki yu genade no pasa mi gwe. Teki abra na ini mi èn gi mi pardon fu ala mi fowtu. Lobiwan, a frow disi bigin e taki na ini en ati, oh my God. Èn a e trowe a watra ai. Dan a towe en doo wan pisi, na a opo a deur disi. Na a bigin salfu Yesus now. Oh my God. Taki papa, luku dya. Disi na san mi abi fu poti na tapu yu altari. Wan switi smeri offerande mi tyari kon gi yu fu di yu gi mi pardon fu mi sondu nanga mi fowtu. Èn meke mi libi sumeri switi so enke fa a parfum ya so e sumeri switi. Meke mi libi opo leki fa a parfum disi opo èn a heri oso disi tapu nanga switi smeri fu en. Meke a kon na yu leki wan switi smeri offerande. O papa, luku dya, mi de na fesi yu altari. Iniwan tingi sani san ben de ini mi libi, meke mi libi ben tingi, meke a dribi wai fara gwe fu mi. Èn meke a switi smeri disi teki abra na ini a heri libi fu mi. Hallelujah. Oh my good God. Luku, a frow disi bigin e begi èn a bigin e taki na ini en ati. A bigin e begi èn a bigin e taki na ini en ati. Èn dati di a bigin e taki na ini en ati, Yesus sidon a e luku. Ma wi o leisi go moo fawe, meke wi yere san a bunbun sama, a bun sama. A leki san a bun sama o denki a ini en ati. A bun sama di si taki noiti a meke wan fowtu. A bun sama di si taki noiti a meke wan mistake. A bun sama di si taki sensi a de noiti a naki wan sama, noiti a kosi wan sama, noiti a luku wan sama wan ogri ai. A leki san a o taki, a bun sama, san a taki, a no opo en mofu taki, ma a taki a ini en ati. A leki san a bun sama taki. Now di a Fariseiman disi ben aksi en fu kon ben si disi, a ben taki nanga ensrefi taki: Da man disi, efu a ben de wan tru profeiti, a ben sa sabi sortu uma meri en, dati a de wan sondu uma. Hallo? Lobiwan, a man ya no si taki ensrefi a wan sondu sama. A man ya no si taki ensrefi de wan sondu sama. A e fingi anga wan siton fu go na a frow. A taki a ini en ati, a no opo en mofu taki, ma a taki a ini en ati taki efu Yesus ben de wan tru profeiti, a bo sabi taki a frow ya na ben wan sondu sama. Lobiwan, vaker genoeg, lobiwan, te sama si yu a ini a libi fu yu, fa yu ben de, a libi di yu ben abi, te den si yu, lobiwan, son sama e wooko anga yu, e libi anga yu fu a seefi libi di yu ben abi, den e si yu mindii fesi. Ma a sama di ben e tii yu, di komoto èn di Yesus teki abra a ini den, na e si a bun pisi ape, dan na soso a takuu fi yu di den ben sabi na fesi, dan nanga dati den e libi nanga yu go doo. Nanga dati den e teke dan den e tyari poli nen fu yu e waka go doo. Anga dati den e teke dan den e booko yu e go doo. Anga dati den e teke dan den e naki yu go doo. Anga dati den e teke dan den e toto e poti faawe. Anga dati den e teke, bika fu saide a frow disi di kon na fesi Masra, en inisei suma ben kenki, bikasi a yeye fu huru ben abi fu komoto na ini en, èn a yeye fu Gado ben abi fu teke peesi. Ma a mindii fesi fu a frow no ben kenki. Den koosi di a ben e weli no ben kenki. A ben de anga a seefi yapon a momenti dati ete. Ede uwii no ben komoto na en ede. Ala sani ben de a seefi. A seefi mindii fesi buba a ben abi ete. Èn na dape a oordeel bigin. Na dape a oordeel bigin. A man bigin e oordeel. Bika a si taki a ben de bun moo enke a frow disi. A ben de bun moo enke a frow disi, na so a man disi ben si a pisi fu a toli ape. Meke a ben bigin fingi siton naki a frow ya a ini en ati ini. Meke a bigin e taki sani san no fiti a ini en ati ini. Meke a bigin e toto a frow ya poti faawe a ini en ati ini. Meke a bigin e saka en fesi bika a no wani luku a frow disi na en mindii fesi. Bika a e si taki sama o kon de ya so fu kon luku a frow ya so. Luku en tan. A frow ya so de ya wan gaan huru uma. Mi á sabi san sende en fu a mu kon a ini mi osu ini. Mi á sabi sama go taigi en taki a Masra a Yesus de a ini a osu ini fu a mu kon feni, fu a mu kon ya so fu kon du en sani ya so. A frow ya so de e waka, ala peesi sama sabi en, ala disi. Lobiwan, altijd den o luku yu verleden èn dan den o taki kon na ini yu libi. Ma mi wani taigi yu taki sabi taki Gado di kenki a sani a ini yu, a e go doro nanga yu èn a e tan hori yu na loktu, lobiwan. Yu á mu luku san den e du. Bikasi a frow disi no ben focus tapu a fariseer. Bika a sabi taki a man dati na ben wan fariseer. A sabi taki a man dati na wan man fu orde, na wan man di e fii enseefi, bika a man abi en moni, a man e libi vrij. Èn zeker a man srefi ben e du en sani moksi anga a frow. Èn a frow ben sabi fa a man dati ben de. Ma a frow disi no ben luku na a man. A frow disi ben poti wan sani a ini en baka ede. Èn a sani di a ben poti a ini en baka ede, a taki tide na mi dei san mi mu kisi mi ferlosu. Mi á sabi sama abi a wortu ya so tide bakadina. Ma tide yu kan bigin e taki, taki a ini a achtergrond, taki na a ini a achtergrond, taki tide na mi dei di mi mu kisi mi ferlusu. Taki a ini a achtergrond, tide na mi dei di mi mu kisi mi ferlusu. Tide na mi dei di mi mu kisi mi ferlusu. Bikasi Yesus di de, Yesus fu Nazaret, a de leti na wi mindri. Èn tide voorzeker wi o kisi wi ferlusu. Suma di mu kisi o kisi. Suma di mu lusu o lusu. Doro da bun fasi anga genade fu Gado, yu o kisi yu ferlusu na ini da nen fu Yesus. Haleluya. Èn da di Yesus ferstan a sani disi, lobiwan. Lobiwan, mi wani taigi yu. Den man ben e si Yesus, ma den á ben sabi Yesus toch. Den ben e si Yesus enke wan gewoon normaal sama. Den ben e si Yesus enke wan gewoon normaal sama. Den no ben e si Yesus fu a peesi pe Gadu poti Yesus. Dan den ben e si Yesus enke denseefi. A man ya taki na ini en ati. Èn Yesus si go te ini a man ya ati. Èn di Yesus si a ati fu a man ya, ne Yesus stel en wan vraag direct. Haleluya. Yesus stel en wan vraag. A taki: Simon, mi abi wan sani fu taki gi yu. Èn a ben piki, èn Simon ben piki, Simon piki: Masra, taigi mi dan. Ne Masra o taigi en now taki: Wan leniman ben leni moni gi tu suma. Wan suma ben musu pai 500 pisi moni èn da trawan 50 pisi. Èn di den ala tu no ben kan pai noti, a ben gi ala tu fu den pardon. Taigi mi now, sortu suma fu den tu sa lobi en moro? Haleluya. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Haleluya. Lobiwan, i si, sodra di yu e libi, wi e libi a ini a skin fasi, dan bepaalde vraag e kon, dan yu á man fusutan fu piki en. Èn dan yu o piki en so enke fa a sikin gi yu fu piki en. Bika fu saide meke yu o piki en so enke fa a sikin gi yu fu piki en, bika i yee anga a goontapu yesi, ma yu á yee anga a yeye yesi. Yesus aksi a man ya wan vraag. Èn di Yesus aksi a man ya wan vraag, a man no yee a vraag anga a yeye yesi, ma a yee anga a goontapu yesi. Èn di a yee anga a goontapu yesi, na a piki anga a goontapu fasi. A piki anga a siki fasi. A piki anga a siki fasi, èn di a piki anga a siki fasi, na a tyai enseefi go sooto. Amen, lobiwan. A taki, di Yesus aksi en, na a taki, aliki san a man taki, na a man taki: Mi prakseri. Dus a man seefi e taki, ma a man seefi no de zeker fu san a man e taki, omdat fu saide a man ben e libi soso a ini a skin. Èn a momenti mi anga yu e tan libi a ini a skin, lobiwan, lobiwan, i mu sabi taki oordeel de gi mi anga yu altijd, mi anga yu o tan a ini a oordeel model altijd, wi o go e soli finga namo altijd, wi o go e fingi siton namo. Aliki san a man taki: Mi prakseri. Mi prakseri. A taki: Mi prakseri. Haleluya. Da suma disi ben kisi pardon fu da moro bigi paiman. Èn a ben piki en taki: Yu ben koti krutu leti. Di a man ya taki a sani de, ne Yesus taigi en taki: Juist yu oordeel. Juist yu oordeel. Dan Yesus o taigi en now fu saide meke a taigi en taki a oordeel. Yesus taigi en taki, aliki san a taki. Èn a ben drai go na da uma èn a ben taki gi Simon taki: Yu si da uman disi? Mi ben kon na ini yu oso, ma yu no ben gi mi watra fu wasi mi futu. Ma a ben wasi den nanga en ai watra, watra ai. Èn a ben drei den nanga en ede wiwiri. Yu no ben bosi mi, ma da uma disi no ben tapu fu bosi mi futu sensi mi kon na ini yu oso. Yu no ben salfu mi ede nanga oli, ma da uma disi ben salfu mi futu nanga switi smeri sani. Fu dati ede mi taki gi yu taki, aliki, fu dati ede mi taki gi yu taki, a kisi pardon fu en sondu, alwasi fa den de furu, bikasi a ben sori bigi lobi. Aliki a pisi ya. Ma da suma disi kisi pardon fu pikinso nomo, da suma dati lobi pikinso nomo. San Masra Yesus e taigi a man ya so? Yu fusutan san Yesus taigi a man ya so, a Farisei man ya. Yesus e meki a man ya so duidelijk, meki a fusutan taki sondu no abi gaanwan anga sondu no abi pikinwan. Sondu tan sondu, ma omdat fu di yu e si enke yu na wan pikin sondu namo yu meke, yu no abi a sondu di a taa sama de sondu, meke yu no man soli a lobi enke fa yu mu soli a lobi, bika fu san ede, yu na wan sama di e sondu. Ma a frow ya so di sabi en problem taki en ben de wan, en na wan tuutuu sondari, a ben soli ala san a ben man fu ben sori na Masra. Yesus taigi a man ya taki a kisi pardon, a frow ya kisi pardon fu ala en sondu, a no toobi o furu a ben kan de. Èn a sama di kisi pardon fu furu sondu e sori furu lobi. Èn a sama di kisi pardon fu pikinso sondu e sori pikinso lobi. Dati wani taki yu, na yu e lobi wan. Now, dati wani taki yu a sama di e si taki yu no e meke fowtu, yu no e mistake, yu no e sondu, dati wani taki yu no man soli a lobi enke fa a mu de, bika yu a na wan sondari, yu a wan bun libisama. Ma wan sama di sabi taki en ben de wan sondari, na doro a genade disi, leti enke fa a frow ya so kon pasa go a ondro a genade ya, na so yu pasa go a ondro a genade. Lobiwan, a lobi di yu o soli, a no o de wan pikinso, ma a o de wan lobi taki yu e soli tuutuu taki disi de a lobi di komoto fu Kristus Yesus. Disi de a lobi di Yesus taki un mu paati. Disi de a lobi fu Masra di de fanowdu gi mi nanga yu fu wi kan beërf a Nieuw Jerusalem. Disi de a lobi san Gado e taki. Ma a momenti mi nanga yu e si taki un no e sondu, un no e fowtu, lobiwan, dan dati wani taki dan mi nanga yu o soli weinig lobi. Un no man abi lobi gi wi baala, un no abi lobi gi wi sisa, un no abi lobi gi a wooko fu Gado, un no abi lobi fu evangeliseer, bikasi a no man de na ini wi. Bika fu san ede, wi e fii taki un de tumisi santa, un de tumisi heilig, un de tumisi bun, un taampu bun a ini wi susu ini. Lobiwan, a sani de o meke wi go lasi efu wi soli a sowtu fasi fu lobi dati. Èn dati ben de san Yesus ben soli a man ya so tuutuu. Taki nono, fu yu mu kon a ondro a genade fu Masra, yu mu ferstan a pisi fu a toli ya so. Fu yu mu kon a ondro a genade fu Gado, yu mu ferstan a pisi fu a toli ya. Taki yu mu sori, yu mu sabi èn erkennen taki mi de wan sondari. Èn mi kon a ondro a genade fu Masra, doro a bun fasi fu Gado, mi ben mag fu kon a ondro a genade fu Gado, bikasi na okasi mi kisi. A taki moro fara taki, den suma disi ben sidon fu nyan nanga hem ben aksi densrefi taki, suma na disi di a kan gi pardon fu sondu tu? Èn a ben taki gi da uma taki, yu bribi ben ferlusu yu, go na ini vrede. Amen, lobiwan. Lobiwan, so yu e si taki fu go a ondro a genade fu Masra, a momenti yu erkennen, a momenti yu ferstan man sani, lobiwan, a momenti yu sabi a wortu, yu sabi a pisi fu a libi fu yu ya so, lobiwan, lobiwan, dan vrij a genade fu Gado e cover yu. Bikasi a genade fu Gado de enke wan waterval. A de enke wan waterval di e kai kon a ondro, èn dan leti enke yu e kon taampu a ondro fu wasi. Na so a genade fu Gado e kai abra yu. Ma yu mu ferstan wan sani, lobiwan, taki a taa sama na ape, yu no de bun moo enke a taa sama de. Yu anga a sama de na a seefi namo un de. Maar fu di yu kisi Yesus a ini yu libi, fu di yu opo yuseefi èn yu tyai yuseefi go a ondro a waterval fu genade, meke yu de a ondro a tiri fu Masra. Masra ferkisi yu, a ná yu ferkisi Gado. A Farisei ya so ben si taki a ben e libi bun moo enke a frow ya. A Farisei ya so ben si taki a no ben de wan sondari. Ma na ede meke Yesus aksi en taki wan man ben mu pai 500, a taa man ben mu pai 50. Undi fu den ben o moo piisii? Lobiwan, paiman tan paiman, winsi na wan 20 kolu yu mu pai, na wan paiman yu mu pai. Winsi a taawan mu pai 5000, na paiman namo, paiman tan paiman. Sodra yu si a pai a 20 kolu, yu de a ini paiman. Amen. Yu de a ini paiman. Na ede meke Yesus taigi en taki yu oordeel fu a pisi wowtu di yu taki ape. Bika dan yu á fusutan a yeye goontapu ete. Yu no ferstan wan sani ete a ini a yeye goontapu. Efu yu mu kon fusutan wan sani a ini a yeye goontapu, yu mu fusutan a sani ya. Dan mi wani go anga yu a ini a ini Lukas 23, dan wi o leisi vers 39 go miti 43. Amen. Kon luku san a e taki na so. A taki: Èn wan fu den ogriman disi ben kroisi, ben dreigi hem taki: Efu yu de da Kristus, ferlusu yusrefi èn wi tu. Amen, lobiwan. Lobiwan, yu e si a pisi ya so. Na a seefi sani fu a genade. Èn na a man ya so seefi, ondanks a man de na a kruis. Ondanks den sipiki a man ya so fu en sondu di a du. Na ape a man de. Èn dan a man e si a toli enke kiki ete. E wani teke Yesus enke spotu popki dape pe a de na ape. Amen. Bika fu en se, Yesus seefi na wan gaan sondari, meke a go na ape. Bika den ben oordeel Yesus fu taki a ben e tyari wan sowtu, a ben e tyari sekte, a ben e tyari sekte sani e paati. A no wan bun leri a ben e gi. A e vernietig a volk. Èn a ben e lei, a so den man ben e taki. Den man taki a ben e puu yeye, takru yeye anga Beelzebul. A omen sani den ben e taki fu Yesus. Èn Yesus go na a kruis, pe a man di de na a kruis ape no ferstan noti, bika fu saide a ben e libi soso a ini a skin. A no ben ferstan srefisrefi taki a Yesus di kon na en se na ape na a Yesus de, na a man di ben kon fu kon teki a sondu fu en fu tyari gwe gi en. A no ferstan srefisrefi, bika a ben e libi a ini a skin. A man ya no ben man fu kon ondro a genade fu Masra srefisrefi. A no ben man fu kon ondro a genade. Amen. Èn di a taki so, na a taawan di ben de na en se, na a taa man taigi en taki: Yu nái feele Gadu, boi. Yu nái feele Gadu. Efu yu ben e feele Gadu, noiti yu á bo opo yu mofu fu ben taki a sani san yu taki ape. Ma yu nái feele Gadu. Lobiwan, libisama de a ini a goontapu ya di nái feele Gadu. Kresten de di nái feele Gadu. Ne de meke mi taki un na biibisama. Biibisama na sama di e feele Gadu. Sama di e lesipeki Gadu. Sama di e saka enseefi a Gadu ondoo, biibisama. Tide na a dei a hii goontapu na kresten. A hii goontapu na kresten. A hii goontapu, lobiwan, na kresten. Ma te u taki biibisama, da u e taki aba den pikin fu Gadu. Den wan di saka denseefi gi Gadu, den wan di e feele èn lesipeki Gadu. Amen, lobiwan. A man ya taigi a taa man taki: Boi, yu nái feele Gadu. A sitaafu di mi anga yu kisi ya, wi abi en fu kisi. Bika u du sani fu a sani di u du, a sitaafu di u kisi ya, u du sani fu en. U abi en fu kisi, na a paiman fu en ne wi e pai ya. Amen. Ma a man ya so, lobiwan, a man ya ben e du ogii. Ma ná anga en wani a ben e du ogii, ma na a fasi fa a libi fi en ben de. A fasi fa a libi fu a man ya ben de meke a man ya ben e du ogii. A leti enke fa a frow, a fasi fa a libi fi en ben de meke a ben e libi a ini sondu. Soseefi a man disi, a fasi fa a libi fi en ben de meke a ben e libi a ini sondu. Èn a man ya so ben e libi, lobiwan, a ben abi wan aksi a ini en ati. On ten Gadu sa yeepi mi fu ferlusu mi puu na a pasi di mi e waka ya? Lobiwan, Gadu e nader yu. A fasi fa yu e denki a ini yu ati, na so Gadu e nader yu. A fasi fa yu ati e naki go na Masra, na so Gadu e nader yu, lobiwan. Gadu ben nader Abraham, omdat Abraham ben sidon nanga wan probleem omen ten langa a ini en libi, a ben wani wan pikin. Èn a ben sidon kali na Gadu omen leisi taki: Gadu, fa mi o du te da mi abi wan pikin fu miseefi? Mi de a ini a osu ini fu mi papa, wi e dini ala sowtu sani, ma toku seefi a no fosi a probleem fu mi e moo bigi. Fa mi sa du te da mi sa abi wan pikin? Gadu, mi abi wan pikin fanowdu. Èn na ape Gadu ben miti nanga Abraham. A taki: We, efu yu abi wan pikin fanowdu, Abraham, da yu abi fu komoto fika ala den afkodrei sani disi san yu e du. Ala den wataa di yu e towe, ala den koti popki di yu e meke, yu abi fu fika den sani ya, èn da yu abi fu go na pe mi o sende yu fi yu mu go. Yu sabi pe yu o go, yu á sabi pe yu o go, yu mu go pe mi o sende yu fi yu mu go. A ben kon doro a krei fu a ati fu Abraham. A man disi di ben de na a kruis disi, lobiwan, ben abi a srefi krei dati na ini en ati. A ben abi a krei dati na ini en ati taki: Gado, on ten mi o kon wan ferlusu libisama fu mi no e du ogri moro? On ten mi o de wan frei libisama enke fa mi e si taa sama de gewoon frei frei e go na den wooko e kon? On ten mi o abi so wan libi, bika mi angri en, mi wani en, mi fanowdu en a ini mi ini. On ten mi o abi en? Ma lobiwan, a man disi no ben e go na sama san ben e paati a wowtu fu Gado, bika fu saide? A libi di a man ben e libi, a man ben e si taki a taki winsi mi wani go seefi, Gado no o aksepteri mi enke so wan sama. A ben abi no wan enige idee taki a ben kan go a ondro a genade fu Masra, desondanks fa a ben de. Ma wan sani san ben e meki a man ya ben e kee a ini en ati, bika a man ya ben wani kengi. A man ya ben wani abi wan nyun libi. A man ya so ben wani libi tapu wan frei fasi. Èn dan a dei disi, na a taki, Masra, memre mi te yu kon na ini yu kownukondre. Bika dati ben de a angri fu a man disi ati. Dati ben de a angri fu a man ya ati. Bika a man ya ben e yee fu Yesus. Èn a ben sabi taki efu yu ben miti anga Yesus, zeker yu libi e kengi. Ma a fasi fa a man ya so ben mu miti anga Yesus na a kruisiging. Na pe a ben mu miti anga Yesus. Fu di Gado ben wani taki a man ya ben mu doo a ini a kownukondre. Fu di Gado ben wani taki a man ya so no ben mu go lasi fu en libi fu tego, bika a man ya ben abi a kee de a ini en ati omen ten. Èn a dei dati a ben kisi kans fu ben kan belijd en sondu. A ben kisi kans fu ben kan go a ondro a genade fosi en boo ben tapu. A ben kisi a kans. A ben kisi a kans. Èn a dei dati a man ben teki en, a ben benut en direct. A taki: Masra, membe mi. Membe mi te yu go a ini yu kownukondre. Èn Yesus ben taigi en. Yesus taigi en taki: Fu tru, mi taki gi yu taki tide yu sa de nanga mi na ini paradijs. Haleluya. Lobiwan, mi wani taigi yu taki a no a toobi sortu sani yu pasa. A no a toobi fa a verleden fu yu ben de. A no a toobi sama yu de. Ma a genade fu Gado di de gi yu, a e tan gi yu. A genade, a waterval fu genade di de abra a libi fu yu, a de gi yu, lobiwan. Bikasi na yu di go fesi Masra. Na yu di ben sidon e soktu. Na yu di ben sidon e dyeme. Na yu di ben sidon e krei taki yu no sabi fa fu bigin, ma yu abi Gado fanowdu na ini yu libi. Èn Gado ben yere a krei fu yu. Èn Gado ben saka kon miti yu. Èn a ben ferkisi yu. Èn a ben sori yu wan pasi pe yu mu waka. Te yu waka ini a pasi dati, voorzeker a genade o fadon abra yu libi. Mi wani taigi yu taki a genade fu Gado san yu de na en ondro, a de gi yu, lobiwan. Iniwan di no ferstan a genade disi, fu kon ondro a genade disi, a genade no de gi en. A no a toobi fa yu baala, a no a toobi fa yu sisa, a no a toobi winsi sama a kan de. Zodra a no kon fu bekenti èn belijd en sondu na Gado, lobiwan, a genade disi no man go doro a sama de. A no a toobi fa pikin, ofu dada, ofu mama, a no a toobi. A wan kodo fasi san a genade disi e kon abra yu libi, na te yu doo kon na osu ini fu Masra. Na te yu sidon èn yu taki: Gado, Masra, dya mi de, teki abra. Na te yu taki: Masra, dya mi de, teki abra. Dan genade, a waterval fu genade o flow abra yu, lobiwan. Lobiwan, tide bakadina mi e bemoedig yu nanga a boskopu disi. Tide bakadina mi e bemoedig yu. Èn mi wani taigi yu taki sabi taki a Gado fu glori, a de nanga yu. A fasi ya so de a wan kodo fasi fa yu e waka kon a ondro a genade fu Gado. A fasi ya de a fasi fa yu e kisi a genade fu Gado. A genade fu Gado no de fu taki fu yu mu go wooko gaan taanga wooko fosi yu o kisi a genade fu Gado. A genade fu Gado na fu aksi, bekenti yu sondu èn aksi pardon na Gado fu yu kan kisi pardon fu yu sondu, dan a genade disi de gi yu kaba. Wan kodo sani namo fu yu taki fu yu bekenti nanga yu mofo. Leti enke fa a e taigi yu a ini Romeinen dape taki a wortu fu Gado, a wortu de krosbei na yu mofo nanga yu ati. Na soso fu yu bekenti go na Gado. Èn taki nomo, taki Gado, Yesus de yu wan enkri manpikin, èn a ben dede, èn ini dii dei a opo komoto baka a ini dede. Èn now a e libi, a sidon na en letanu sei fu en Papa. Soso dati fu yu bekenti nanga yu mofo èn bribi nanga yu ati. A genade de abra yu, lobiwan. Onverdiende gunst. Yu no abi wooko fu wooko fu a genade. Ma yu mu biibi a ini Kristus Yesus. Efu a huru frow disi, a sondu frow disi, efu a no ben biibi a ini Yesus, a no ben man fende a libi dati. A no ben o fende a libi fu tego. A no ben man go a ondro a genade. Efu a sondari disi di ben de na kruis, efu a no ben bribi a ini Yesus, a no ben man fu doo a ini a paradijs. A no ben man fu doo na ape. So yu e si, lobiwan, taki genade a no wan gaan taanga sani san yu mu wooko gi, ma na wan sani san yu ati mu wooko mee nanga en. Biibi a ini Kristus Yesus. Poti yuseefi gi a Yesus disi meki a tiri. Saka yuseefi ondro Yesus. Meki a genade disi flow abra yu. Genade de gi ala sama. A de gi ala sama. Ma na sama di biibi a ini Yesus e go a ondro a waterval fu genade. Genade de gi ala sama, ma den wan di biibi e go a ondro a waterval fu genade. Amen, lobiwan. Genade de gi ala sama, ma na sama di go a ondro e kisi a genade disi. So yu mu fusutan taki a no de gi ala sama, a de gi den pikin fu Gadu. A de gi den pikin fu Gadu. Iniwan sama winsi a no sabi Masra, ma a kon a ini a osu ini fu Gadu èn a aksepteri Yesus, a genade automatisch e drai go abra na ini en. Dati wani taki na wan pikin fu Gadu di Gadu ben noteri kaba, ma na wan fu den skapu san ben mu kon a ini se ete. Genade de gi den pikin fu Gadu. Genade de gi den pikin fu Gadu. Mi paki den tekst ya so nanga yu fu soli yu, fu soli yu fu yu ferstan fa yu kan abra kon a ini a genade ini fu Gado. Fa yu wan sama e kisi genade fu Gado. A no toobi taki nownow de a sama go kii wan sama, bim, sondra yu sa lon doo, a kai na en kina, fiingi ala sani towe, a poti ana na en ede, a bali taki Gado. Efu a ini wan gemeente osu a go, ofu pe a go, fa wan sama, pe a go fu den begi gi en fu booko a makti dati fu meke Masra teki abra. Lobiwan, a genade fu Masra e go abra a sondari dati, a e go abra a sama de. A no toobi efu na nownow de a sama kaba seli sikin, a taki boi a sani ya, mi á poi teki a libi ya moo, a kon a ini a osu ini fu Gadu, lobiwan, a genade fu Gadu e go na en tapu. Anga disi mi wani taigi yu taki, no si a taa sama di no sabi Masra, no si en minderwaardig moo yu. No si en minderwaardig moo yu. Sabi taki na a seefi Gadu di meke yu, na en meke en. A oordeel no de a ini mi nanga yu, a de Gadu di e oordeel. Efu Gadu ben si en so taki u mu si den minderwaardig moo enke san wi de, Gadu á be o taigi mi anga yu taki u mu go fu go suku den fu tyari den kon a ini a osu ini fu Gadu. Gadu á be o sende mi anga yu taki u mu go paati a evangelie gi den, bika den mu kon a ondro a genade fu Gadu. Gadu á be o sende mi anga yu a sani de. Amen. Ma wan kodo sani, wan verschil mu de tussen mi nanga yu anga a sama di á sabi Gadu. Dati wel mu de. Amen, lobiwan. Dati wel mu de. Bika efu a verschil no de tussen mi nanga yu anga a wan di no sabi Gadu, dati wani taki u no o man fu kali a wan de fu tyari kon a ini a osu ini fu Gadu. Bika a o luku taki mi anga yu de a seefi. Da san yu o kon taigi mi fu a wortu fu Gadu? Bika efu yu ben de a ini a pasi ini fu Gadu, da den sani di mi e du ya, yu á be o go e du den, yu o kengi. Amen. Na so a o bigin wooko na yu tapu anga den sani de. Èn dati anga lasi dan yu e si taki yu o tyari wan poli, wan poli nen. Te mi taki yu, ná mi e taki, lobiwan, ma mi e taki global, gi mi anga ala wi fiya. Te efu wi á tyari useefi na a fasi, da te wi o go fu go tyari boskopu go, da den o taigi wi taki, wi e luku a fasi fa yu e libi anga fa mi e libi, de a seefi fasi. Da mi ná e si no wan verschil. Efu na a sowtu fasi ya u mu dini a Yesus ya, da mi no de in staat fu dini a Yesus ya na a sowtu fasi ya, da betee mi libi mi libi gewoon enke fa a mu de. Ma te wan verschil de tussen mi nanga yu anga den, da te wi o go na den, da den o gi lesipeki. A ná mi anga yu den o gi a lesipeki o, den o gi lesipeki fu a wortu fu Gado, èn doro di den o gi a lesipeki na a wortu fu Gado, o meke den o fende a libi fu tego a ini Kristus Yesus. So den kan kon onder genade fu Masra. Amen, lobiwan. Disi be de san mi be wani bemoedig a pipel fu Gado tide bakadina, abra a genade. Amen. Abra a genade. Fu a fasi fa wan sama kan kon onder genade. Èn a fasi fa mi anga yu seefi o mu taampu fu si wi seefi a ini a osu ini fu Gado. Wi á mu si wi seefi enke a Fariseer, ma u mu si wi seefi enke Kristus Yesus. Bika fu saide, na a libi di a e libi, na a libi de mi anga yu mu libi. Amen. A libi di Yesus be e libi a ini a goontapu ya, na a libi de mi anga yu mu libi. A o taanga, a o span, ma na a libi de ne u mu libi. Ma wi á mu si wi seefi enke Fariseer. Wi á mu si enke u de bun moo wan taawan. Wi á mu si noiti enke u de na a peesi moo wan taawan. No, wi á mu si wi seefi a den peesi ya. Ma u mu si wi seefi taki ala u fiya na a seefi peesi u komoto, na a kiipi u e kiipi fu go doo a wan peesi. Te yu e gwe, efu i poi langa ana gi a taawan, langa ana gi a taawan. Efu yu á poi langa ana gi en, wan taawan de ape di sa langa ana gi en, meke a langa ana gi en. Ma ná fiingi anga siton. Ná luku taki i subi go doo taa tapu ape, da yu e taampu siton fiingi towe kon a ondoo fu naki den taawan fu puu towe. No, ma langa ana, meke u go makandii, meke wi go samen. Bikasi a genade de gi mi nanga yu. A no de gi mi wawan, a no de gi yu wawan, ma a de gi mi nanga yu fu u kan go doo na a peesi. Amen, lobiwan. Bikasi wi abi furu sani fu du ete. We, fu mi e bigin e skopu yu towe, ofu mi e fiingi santi a ini yu ai, fu di mi e si enke mi de moo yu, lobiwan, da dati wani taki da u ná o du èn u ná o go. Amen. Ma meke wi bondu kon a ini wan, èn meke wi meke moiti fu u kan fende ala den taawan di de a ganda anda ete fu tyari kon a ini a osu ini fu Gadu. Meke Gadu nen kisi glori a ini ala sani. Amen, lobiwan. Disi be de a boskopu fu a bakadina ya. Yu o tyari wan syatu begi anga wi. Meke Masra nen kisi glori a ini Yesus nen. Haleluya. Haleluya. Vader a ini hemel, a ini a nen fu Yesus, Papa, mi e gi yu nen ere èn prijs a momenti ya. Mi e gi gaantangi na yu fu a bun fasi fu yu, fu yu lobi, fu yu genade, Gado. Papa, mi e gi gaantangi na yu taki u ben mag taki abra a genade fu yu, Gado. A onverdiende gunst di yu gi na wi, Gado. Wan sani di wi á poi wooko fu en, èn wan sani di wi á poi lon kisi. Wan sani di wi á poi sete tapu fu kisi. Ma a de yu di e kanti kon abra wi. Masra, mi e gi gaantangi na yu, Gado, taki yu ben opo wi ai a ini den tekst ya fu u ben kan si a verschil, Gado, fu wi enke fa wi enke Kresten mu taampu, anga fa wi á mu taampu, fa u mu si taa sama, Gado, enke fa i wani taki u mu si, fa u mu si useefi, Masra. So wi e begi èn gi gaantangi na yu. Masra, mi e gi gaantangi na yu fu a voorbeeld di Masra Yesus ben gi, fu sabi taki pikin sondu anga gaan sondu á de, ma sondu tan sondu. Masra, mi e gi gaantangi na yu. Teki a bai na a momenti ya èn tii wi, tyai wi so enke fa yu wani. Masra, mi e biibi tuutuu taki a wortu fu yu disi di kon a bakadina ya na wan wortu di sa meke wi go a ini a yeye peesi. Bikasi Gado Papa, fu u de a ini a sikin fasi, Masra, da wi o tan libi enke Fariseer, Gado. Masra, ma wi e begi fi i yeepi wi, Gado, fi i yeepi wi fu wi sa waka so enke fa yu wani, fu wi sa libi so enke fa yu wani. Masra, winsi fa a o taanga, winsi fa a o de. Ma Gado Papa, a ini a nen fu Yesus wi e biibi. Bikasi yu wortu taigi wi taki efu wi biibi, u mag sabi taki a o pasa. So mi e biibi makandii anga iniwan di de ya a ini wan ati, Gado, taki a o pasa so a ini wi libi. Taki u ná o go fiingi anga siton. Èn owktu u ná o go soli finga, ma wi o meke moiti fu tyari useefi kon a ini wan lobi fu sa go suku den taawan di mu kon a ini a osu ete, Gado. Papa, teki abra èn meke yu wani pasa. So mi e begi a ini a bakadina ya, Gado, meke a salving fu pasensi fadon abra iniwan. Meke a salving fu ferlusu fadon abra iniwan. Meke a salving fu genezen fadon abra iniwan. Meke a salving fu lobi, Masra, fadon abra iniwan. A de yu, Gado, di sa du en gi wi. Gaantangi fu a wataa fu yu di yu o dopu tide a momenti ya so, Gado, abra iniwan fu den pipel fu yu ya so, Gado. Èn taki da siri disi sa gro èn a sa kisi libi. Ini da nen fu Yesus wi e begi. Gaantangi fu a bun fasi fu yu, Masra. Gaantangi fu sama di yu de. In Jezus' naam. Haleluya. Amen en amen en amen. Gado blesi yu, lobiwan. Amen. Meke a vrede fu Papa de anga wi èn kibii wi. A ini Yesus nen. Fu mi se, dan mi o taki shalom, shalom, shalom. Gado blesi yu. Mi e draag over. Amen. Mi e draag over.